niki alem ulama ól así, hás gorí añárar noya nosolor ze ulama ól uçér, ekkán hotá bazi ól monot rakíba. Añára hontarar onusári, añára hontarar etteba goróiya, e jiníccán buzíba. Añára óilam de ulamaye Diyobondor onusári. Ulamaye Diyobond aziya tará no tákido, e zaga inor mazé Bangladec, Bárot, Pakistan, Borma, Bangladec, e borre sogiror mazé Islam hoór duniyar mazé baki no tákido. Islamor hédmot goijjé de, Islamore sóhi torikar uore pec goijjé de ulamaye Diyobond óle. Ze ulamaye Diyobond óle Angrez ólor házar házar toklifore bordac goijjé, házar házar ulamaye keram ólore cóhid gora giyé, házar házar ulamaye keram ólore guli mariyóre cóhid goijjé, házar házar ulamaye keram ólore gasor mazé fáñci diyóre lotkaiyóre cóhid goijjé, házar házar ulamaye keram ólore ziyólor mazé fosaiyé. Hozorot Cékhul Hend Muhammadul Hasan rahmatullahi alaihi Maldar ziyólhánor mazé 4 bosór ziyólor mazé di, ibar keilor mazé gusto no accíl, ibar fiçor mazé gusto no accíl, ar di baade e ducmon óle, Angrez óle, luware gorom goríyore, luwar hola keilor mazé dito, cúdu ekkán hotá hoó faibálla, aziya tuñí ekkán hotá ekrar goró, añí Angrezor mukálef no. Kintu Hozorot Muhammadul Hasan Cékhul Hend rahmatullahi alaihi hoódde, añí tuáñra ze hotágan añáttu ekrar goráibolla sóor, yián añár janor, añár jan tákte óile yián honódin tuáñra no faiba. Añí hon honna tuáñra no sinó. Añí Hozorot Belal Hábcir mirasdar, añí de asé Hozorot Usman Gonir mirasdar, añí sáhabaye keram ólor mirasdar, añí Imam Ahmod bin Hanbolor mirasdar, añí Imam Abu Hanifar mirasdar, añí aimmaye mutbainor mirasdar, añí ítarar onusoron gorí fariyum de, añí tuáñrar etteba honódin gorí no fariyum. Tolla muhtaram, añár aziz talebe elom ól, e duniyar mazé zetodin hayate táko, nizor iman, nizor Islam, yiánore honódin no besiba. Batel ólor samne honódin matá noto no goríba. Zendilla añárar ustad ól, añárar murubbi ól, batel ólor samne honódin ki no goré, nizor matáre no zúka. Batel ólor samne otol tákiba, hókkor uore tákiba, Islamor uore tákiba. Añára mozid agi de fori sommode bohós goríbolla thaim nai. Hozorot Moulana Ashraf Ali rahmatullahi alaihi zeto mazé Diyobond madrasar mazé ibare fori dibolla buliyóre tayin gora giyé e bosór, zará niki doure hadisottú fareg óiye, Hozorot Cékhul Hend Moulana Muhammadul Hasan rahmatullahi alaihir cágirid Hozorot Moulana Ashraf Ali Thanvi rahmatullahi alaihi, e de asé jolsa kaim óibar hoek din age hañdi hañdiyóre ustador hañsé giyé, Cékhul Hindor hañsé giyé, Hozorot, añára fúinni, e sódza e zada e jelas ibar mazé añárare dostarbandi gora zaibo, añárare meherbani gorí dostarbandi no goijjó, añára dostarbandir ahal no, añárar bútore ahaliyot no aiyé, añárar bútore zuggota no aiyé, kiyá báiye, dostarbandi hoóde yián ekkán rosom no, yián ekkán beci aham jinis, yián ekkán daitto, fura ummotor daitto, añáratte onor matár uore tuli diya zadde dostarbandir cókolor mazé. E jinis tará buzí faijjé, ustad ólottún sántona diya faijjé, ustad ólottún buz diya faijjé. E Ashraf Ali aziya, añára tuáñrar ustad ól así buliyóre tuáñra nizoré nize sóge no dehór. Háliya zetór mazé añára duniyattún fúrai zaiyum, hétor mazé tuñí tuñí óiba, hétor mazé duniya alagura tuñí baade tuñí, ar honókiye no tákibo. Allaye tor duara Islamor hédmot loibo, er hoiyóre juab diyé báiye. Tóile ibar fori ziba asé, dostare fozilot ziba asé, yián madrasar torfóttu, yián ekkán zimmadari matár uore tuli diya de. Kiyór zimmadari? Iman ar Islamor zimmadari, e fura koumor zimmadari, fura koumor millotor zimmadari, millotor hefazotor zimmadari añárar matár uore tuli diya zadde. E jinis ehsas añárar ontoror mazé raká foribo. Ze muktasar cómor mazé ze hotá hoilam, Allah ye añárare amol goríbolla toufik nosib goró. اللهم آمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. وقال تعالى: شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. وقال تعالى: العلماء، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: العلماء ورثة الأنبياء، أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Hozorot ulamaye keram, añár ustad ól, añár hámim ól, ulamaye keram ól, ar añár aziz ól, aijjar mojlis yíanor mazé Allar cúkur adai gorónor fore, ei madrasar Jamiya Morkoziyar muhtemim sáb, Moulana Zubair sáb, damat barakatuhumul aliya, tañár beca beci cúkuriya adai gora zar. Aijja eto boro ekkán cúndor mojlis kaim goríyore, koumor ulamaye keram ólor eto boro ijtema, aijja ei mojlis yíanor mazé córik ói fariyore beca beci kúci lager. Allar cúkur adai gorí, alhamdulillah. Añár mukhatab ulamaye keram ól no, añár mukhatab óilde aziz tolaba ól. Ulamaye keram ólor cán beci boro. Ulamaye keram ól, taráre hétab gorónor liyakot, salahiyot añár bútore nái. Añí taráre salahiyot añáttu nái, taráre añí hétab gorí faribár. Añí uggwá onorár moto uggwá talebe elom. Hozorot Moulana Ashraf Ali Thanvi rahmatullahi alaih, Hakimul Umma, Mujaddidul Milla, tañí ek maktubator mazé lekédde, hóde duniyar zoto akolmon ól asé, bekkún joma óiyore, Islamor ze hono ekkán hukumor uore, ze hono ekkán masalar uore zodi eshkal goitto sa, eshkal goríle, e adana Ashraf Ali Thanvi 2 minitor bútore lajowab gorí di faribo, subhanallah. Yar fore hóde, علماء کی شان تو بہت بڑی ہے۔ Ulama ólor cán edde tabka beci usal, beci boro. میں تو ایک ادنیٰ طالب علم ہوں۔ Añí óilam de uggwá sadaron talebe elom. Hozorot Moulana Mufti Azam Pakistan, Moulana Muhammad Shafi rahmatullahi alaih, tañí boyan formadde, علماء کی شان تو بہت بڑی ہے، ulama ólor cán beci boro, اگر حقیقی معنی پر طالب علم بننا یہ اللہ تعالیٰ کی ایک بہت بڑی نعمت ہے۔ Hakiki manar uore zodi talebe elom zodi boni faron de óile, yián sobseye ekkán boro niyamot. Añárar akaber ól, añárar ustad ól, añárar murubbi ól, ítara nizere nize boro alem, boro alem no kuwala. Nizere nize añí beci boro alem no hoi honikkiye. Fottí ekzonor bútore tawazur sifot yián accíl. Hozorot Moulana Qasimul Ulum wal Khairat, Hozorot Moulana Qasim Nanotwi rahmatullahi alaihi formadde, اگر دو حرف علم کا دھبہ مجھ پر نہ ہوتا، دنیا کو معلوم نہیں ہوتا قاسم کہاں پیدا ہوا اور قاسم کہاں انتقال ہوگا۔ Sámainno Allaye olfo elóm dan goijjé buliyóre, zodi elómor nisbot yián no tákito, duniyaye no zanito, Kasem hoóde íba hoçé foida óiye, Kasem hoóde íba hoçé moot óiye, duniyattú hóbor no tákito. Toi báiyain, añára nizere nize boro alem no kuwalaiyó, añára fottí ekzone nizere nize talebe elóm hísabe cúmar goríyo. Hozorot Hasan Bosori rahmatullahi alaihi, ziba foila sodir sobseye boro muhaddes, boro mufassir, íbaye ek zagar maze boyan formar, añí zar rasta bái uggwá manúic ókkole fisóttu dhak der, "Ya foki, ya foki, ya foki." Íba musafiri ore no sar, laste manúic íbaye hoódde, "Foki, añí onore dhakidde." Íbaye manúic íbar mikká mutawajje óiyore hoódde, "هل أنت رأيت فقيها؟" Tui foki hoóde hare duniyar maze deikkó né hono? Añí to fokih no, otoco híba mufassir, muhaddes, sobsete boro alem hé zugor, tabi'i ólor, ajillai tabi'i ólor bútottu. Hoóde fokih háre hoó tuñí zano né? Fokih hoóde, الزاهد في الدنيا الراغب إلى الآخرة. Fokih hoóde zibá duniyar mazé zuhud ektiyar goré, duniyattún berok gotire ektiyar goré, ar zibá sob somoi ahérat mukí, zibár fikir, zibár kiyal, zibár diyan ahérator mikká sob somoi Allah mukí, ahérat mukí, ibáre hoóde fokih. Ótolla añára nizere nize, añár mukátib óilde talib elóm ól, asatiza keram ól no. Añára kissú kissú hokkán jinis zaniyóre nizere nize alem bana gorí. Añára zani de ki, hokkán uzur mosala zani, hokkán nomazor mosala zani. Zakator babor mazé zaiyóre jothil mosala iín añárattú zana nai, hójor mosala, forileyó no foribo. Endilla baicorar mosala, besa kinar mosala, iín kitabot táki giyói. Tarforeyó nizere nize añára boro alem buzídde óile, yián beci boro búlor mazé así añára. Añára nizere nize boro alem honikiyé no buzíyo. Boro alem no buzíyo. Añára hoekkán mosala zani de, yar uore zodi añára boro alem hoidde óile, ótolla cáere hoódde, تو بھی ناداں چند کلیوں پر قناعت کر گیا، ورنہ گلشن میں علاج تنگی داماں بھی تھا۔ Hoógga fúl loiyóre zodi tuñí baganor girostí ólotte óile yián beci búl óibo. Baganor mazé osónkyo ogoniyot fúl ól táki giyói, kintu tuáñttu hásil no óiyo. Házar házar elóm hoódde yián en ekkán somondor, somudor ziyánor honó kenara nái. Kintu hoókkán juzi mosala añára zaniyóre, añára nizere nize zodi alem buzídde óile yián beci boro búlor hotá óibo. Añára sob somoi táki de talebe elóm hísabe, talebe elóm re, tolebe elóm re duniyattú moribálla cesta gorí añára. Añárar murubbi ól, moutor októr mazé foijjonto elómor tolob loiyóre duniyattú entekal óiye. Hozorot Imam Abu Yusuf rahmatullahi alaihi, tañr zobani hayator mazé gótona asé, moribar 1 minit age zará hazirin asé, ulamaye keram ól, cágirid ól, ítarattún fusár goré, hoóde jomrat, ói hójor mazé cóitanore fattór mare de, romi jomrat, ki tiya óiyore maron nan afzol, naki suwar óiyore maron nan afzol? Yar 1 minit fore duniyattú wofat ói giyói. Kiyó hoódde suwar óiyore maron nan afzol, kiyó hoódde na, hoódde añár óiyore maron nan afzol. E durar mazé e moribar 1 minit age hoódde Hozorot Moulana Abu Yusuf, Hozorot Kazil Kuzat, Imam Abu Yusuf rahmatullahi alaihi hoódde no. Hoódde foila din romi jomrat suwar óiyore maron nan afzol, kiyá nobiye foila din suwar óiyore romi jomrat goijje. Yar fore dui dinor mazé faidal añár óiyore romi jomrat goron nan afzol, kiyá hiyar dui dinor mazé nobiye añár óiyore ki goijje, romi jomrat goijje. Yar fore 1 minit fore duniyattú wofat ói giyói. Muhtaram buzurg dosto, e aziyar hádisor mazé zibá Imam Abu Zura hoiyóre nam asé, íbar zobani hayator mazé leká asé, íbar zettór mazé moutor thaim aái giyói, ekdom ahéri thaim aái giyói, ustad ól, murubbi ól, cágirid ól, ulama ól, sára hottún beça, kolomar tolkin dibolla honikiyóttu sáhos nái. Cágirid óle hoódde, añára to eto boro muhaddes, zibáttu 3 lokkó hádis mukhosto asé. Añára fíçor mazé uggwá hádisor uggwá zokira sob somoi. Ibáre añára kolma foro kene tolkin goríyo. Tóile tará hoódde añára ekkán ham gorí. Añára hádisor sonod boyan gorí, huzure sonod loiyóre hádis ibá taniyóre foribo. Tóile cúru gorílo, حدثنا بندار hoiyóre uggwá sáttoro óiye. حدثنا بندار hoiyóre cúru gorár fuare fuare ustade tani loiye, baki sonod yián fora cúru goitte goitte, قال معاذ بن جبل, Hozorot Muaz ibne Jabal roziyallahu taala anhu, قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من كان آخر كلامه لا إله إلا الله دخل الجنة. La ilaha illallah mazé foóñsibar fuare fuare ruh yián e dórottún bair ói giyé goi, دخل الجنة ói giyé, fuare fuare jonnotor mazé dahél ói giyé, subhanallah. Tóile ótolla buli hádis tolobor ar tar nam buli ar goi, añí céc gorí diyó, diyar hotá hoil, ekkán hotá.